Arunachal Pradesh laga Namsai district te Assam Rifles pra counter insurgency operation lo homoi gunfight ula de ULFA I laga cadre ekjon ke morai dishe. Report hisab encounter tu October 21 de Namsai district laga 6 Mile area de hoishe aro encounter de morai dia ULFA cadre laga naam to self-styled Sergeant Major Iwon Asom alias Api Keshore Moran thakishe. Officials pra janaishe ki 6 Mile Lekang Khamti area de six to seven ULFA I members thaka laga specific intelligence inputs pa piche de Assam Rifles pra operation launch kurishe. Operation lua de Assam Rifles khan location de puncha samai militants pra open fire kura karan security forces pra retaliatory fire marishe aro ULFA cadre ekjon ke morai dishe. Khobor hisab militants aro security force majo de gunfight ula samai militants khan polai dishe. Encounter hua jaga pra ekta HK series automatic rifle, ekta grenade aro tinta bags recover kurishe. Security forces pra polai ja militants ke trace kuribole helicopter, drone aro tracker dogs istemal kuri kena dangor search operation launch kuri kena ase. Report hisab olop din age de Assam Tinsukia district te army base hamla kura de itu group shamil thakishe.